revoilà pour une nouvelle vidéo sur le CSS. Cette fois-ci, nous allons voir le background image. Revenons sur notre page HTML sur le monde des pandas. Je souhaiterais par exemple avoir un encart ici avec un fond en dessous de mon contenu dans lequel j'aimerais intégrer une forêt de bambou. Pour cela, il va falloir que je remplisse un élément HTML avec un background image. Pour cela, nous allons créer un div qui va comprendre notre texte d'intro dans notre page HTML. Donc ici, dans le main, je vais créer un div avec la bonne indentation. Hop, comme ça pour bien repérer les balises. Je vais y ajouter une classe, un nom de classe. Donc là, je vais l'appeler container 1. Je vais enregistrer, aller sur ma feuille de CSS et créer un élément qui va s'appeler, je vais le créer au-dessus de mon texte intro, point container 1, et en ajoutant background image. On va lui indiquer que le background image est un URL, et notre URL sera l'image que l'on veut intégrer. Alors attention, vu que notre feuille de style est enregistrée dans un dossier CSS et que le dossier image est au même niveau, nous devons remonter de un niveau de dossier pour aller chercher correctement l'image, sinon elle ne se chargera pas. Pour remonter d'un niveau, donc sortir du dossier CSS et aller dans le dossier image, il va nous falloir marquer :/image. Et là, j'ai mon image bambou que j'ai téléchargée auparavant et mis dans mon dossier. Voyons ce que ça donne. Et voilà, mon image est intégrée dans mon encart. Bon, alors plusieurs choses ne sont pas correctes. Le texte est blanc et ne se voit pas. Et l'image a l'air de se répéter sur toute la largeur de mon div. Alors, je vais pour cela pouvoir, premièrement, changer le fond de mon texte d'intro. Donc là, je vais lui dire background color, que nous avons vu dans une vidéo précédente, et on va mettre black. Alors si je fais ça, ce sera tout noir. Je pourrais utiliser une transparence qui donnerait encore de la visibilité sur l'image derrière, et pour cela, je vais revenir sur mon éditeur de texte, aller ici dans mon mélangeur de couleurs, et nous avons la couche de transparence qui va nous transformer le RGB en RGBA. A pour alpha. Et nous voyons qu'il y a une quatrième valeur qui est elle de 0 à 1 qui va nous permettre de nous donner la transparence sur la couleur de notre fond. Donc là, je vais la mettre à 40% à peu près, voilà, 39. On va pouvoir mettre directement 40. J'enregistre et lorsque je vais voir ce que ça donne, il y a bien un fond noir qui vient aider la lecture de mon texte, ce qui n'est pas encore tout à fait évident, on va pouvoir le foncer un peu plus, et qui laisse transparaître la photo derrière. Je vais revenir pour augmenter la valeur, on va se mettre à 7. Voilà. Mon texte est beaucoup plus lisible, mais on voit toujours mon image en fond. L'image est toujours répétée sur la largeur de mon div, je souhaite qu'elle fasse toute la largeur de mon div. Pour cela, nous avons une autre propriété CSS qui va être background size, et on va avoir auto, contain ou cover. Essayons contain. Elle prend l'image que j'ai intégrée, elle est affichée entièrement et la répète sur toute la largeur. L'image est entièrement visible dans mon div. Si je prends cover,
Cette fois-ci, l'image fait bien toute la largeur de mon div et n'est pas répétée. Je vais peut-être pouvoir augmenter mon div pour peut-être voir un peu plus de mon image. Si je donne à mon container une hauteur de 600 pixels, voilà. Elle me permet de voir un peu plus du bas de mon image. Je trouve que mon encart de texte est un petit peu trop collé au bord de mon image. Je vais le décoller. Je vais rajouter du padding à mon container afin de pousser les éléments contenus à l'intérieur de lui des bords. Voici donc mon texte d'intro qui a été décalé et qui respire un petit peu mieux dans mon image. Nous pouvons aussi gérer le positionnement de l'image dans mon div. Pour cela, nous avons background position qui nous permet de le mettre en left. Alors là, il est en top left par défaut, mais je pourrais lui dire center. Et là, il m'a centré le centre de l'image au milieu de mon div. Il y a une autre propriété CSS qui peut être importante à utiliser. Je vais changer cover par contain. On peut observer qu'il me duplique l'image. L'image est bien centrée dans mon div, mais dupliquée de chaque côté. Si j'utilise la propriété background repeat et que je lui mets no repeat, il m'aura mis l'image qu'une seule fois, centrée au milieu de mon div. C'est une manière de décorer notre site en y mettant des images en fond et de différentes manières. Ces images ne sont que décoratives, car pour le référencement, il est préférable d'utiliser la balise IMG, qui permettra de référencer les différentes images et le contenu qu'ils comportent. C'est tout pour cette vidéo, je vous donne rendez-vous dans la prochaine vidéo pour la suite de la formation.